Ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ meɛwuja i d-ttmenniɣ. Llan kra la jeunesse-nneɣ, llan kra la jeunesse-nneɣ, vraiment, neɣ ma xuṣṣen i leɛqel, neɣ rran iman-nsen d acu-ten, ḥeqren, ttwalin tilufa iman-nsen kan, ur ttxezziren ara, yeɛni, tilufa amek i ttɛeddayent. Ruḥeɣ ɣer yiwen umkan bac ad xellṣeɣ. Tella une caisse dinna. Une caisse, d acu, ilaq ad tkecmeḍ ɣer yiwet ṣṣala akken d tamecṭuḥt kan akka. Umbeɛd llan les guichets dinna. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ sin kecmen ar daxel. Kecmen ar daxel la caisse-nni. Ufiɣ yiwen akken wergaz, deffir-s tella tmeṭṭut. Iban-d mbeɛd belli d tameṭṭut-is. Kecmen ar dinna i sin yid-sen. Yiwen ar tewwurt akk ya, yebɛed, yella ad yettɛezz. Mais yeqqim ar tewwurt-nni dinna. Nekk nwiɣ ula d netta yedda-d yid-sen. Imi d-wwḍeɣ ɣer dinna, donc, widak-nni ttxelliṣen. L'agent-nni tettɣawal, normal, txeddem lxedma-s. Ma d widak-nni, yeqqim, netta yettekka lḥiḍ akkenni, tameṭṭut-is tettraǧu deffir-s. Imi wwḍeɣ, ufiɣ winna ar tama yakk ya, yella umkan ar zdat. Nniɣ-as, ma yedda-d yid-sen ula d netta, donc, acu, nniɣ-as, ihi, axir ad kecmeɣ ar zdat, xaṭer muc ad d-ruḥen wiyaḍ ad kecmen ar dinna. Xeẓreɣ-t akkagi, xedmeɣ-as akka kan s unnat, s ujjat, meḥsub, ad tkecmeḍ neɣ xaṭi. Ur d-yerri ara. Ur d-yerri ara, dɣa kecmeɣ. Qqimeɣ deffir tmeṭṭut-nni. Avec une distance, respectueux. Mbeɛd jebdeɣ-d lekwaɣeḍ-iw bac ad xellṣeɣ. Alors, akken jebdeɣ, serseɣ tawriqt-nni cwiya ar zdat, tḥuss-d tmeṭṭut-nni belli yella yiwen deffir-s. Teẓra nettat tuddin kan i d-tedda. Acu ara texdem? Tejbed iman-is, teffeɣ-d. Teffeɣ-d, teẓra nettat ulac acu ara texdem. Tettraǧu argaz-is ad ixelleṣ. Umbeɛd, teffeɣ-d. Akken d-teffeɣ, nekk qerrbeɣ cwiya ar zdat. Ffɣeɣ amkan-is, en quelque sorte. Ami sliɣ i le jeune-nni, yiwen akken, yiwen uxentur akkenni, beɣyul, ḥacakum. Ar deffir, d acu i d-yeqqar akken, nekk ur selleɣ ara mliḥ, yini d ayen s-iɛeǧben, acku ur sliɣ ara, ur fhimeɣ ara lḥaǧa, yini ayen s-iɛeǧben. Xeẓreɣ-d ar deffir. Nniɣ-as, d acu, xeẓreɣ akka, d acu yettɛeggiḍen akka, daɣen i d netta. Yenna-yi-d, zwareɣ-k-id. Mbeɛd xeẓreɣ deg-s, nniɣ-as, a winna, imi d-wwḍeɣ ɣer dakini, wehhaɣ-ak-in, nniɣ-ak, ma yella tkecmeḍ, ad kecmeɣ. Nniɣ-as, nekk nwiɣ teddiḍ-d yid-sen, teddiḍ-d d urgaz-nni yettxelliṣen, akked tmeṭṭut-nni yellan deffir-s, ziɣen d tameṭṭut-is. Ur d-yenni ara awal, nniɣ-as, ur d-tenniḍ ara awal imir. Aziɣ argaz. Imi tella tmeṭṭut-nni, yesseḍḥa neɣ yugad ad d-yehder. Yesseḍḥa neɣ yugad ad d-yehder. Yiwet deg-sen. Tura ma yesseḍḥa ad d-yehder ɣef tmeṭṭut-nni, ad s-yini zwareɣ-kem-id. Maɛlic, ad s-nini maɛlic. Imi ma tugad, ini yugad argaz-is, axaṭer argaz-is, Allah ibarek, ixḍer-is. Ah, yejhed, ma nniɣ-awen yejhed. Icebba-d Rebbi, yugad-it, yugad ad d-yehder. Winna ixelleṣ, yeffeɣ, nniɣ-as ɛeddi ad tɛeddi. Umbeɛd winna, argaz-nni-ines, nwiɣ ad as-iniɣ, nwiɣ ad as-iniɣ. Nwiɣ ad as-iniɣ, ad k-yernu Rebbi di ṣṣeḥḥa. Ad k-yernu Rebbi di ṣṣeḥḥa. Akken ad k-ttagaden yimcac. Imcac meḥsub s lmeɛna d winna. Ǧǧiɣ-t iɛedda, yezwar-iyi-d. C'est normal ad iɛeddi, bien sûr ad iɛeddi. Ɛeddi, ha. Sin yid-neɣ ad trekmeḍ akkit dakini. D acu d lmeḥna-yakini? Yeɛni, bnadem ad iḥir, ur s-nniɣ walu, bon, wwḍeɣ ar dinna, donc, ufiɣ-t yeqqim ar tewwurt winna, d la caisse. Ikcem ar daxel. Yella littseɛ ar daxel. Ikcem daxel. Jami kecmeɣ, mbeɛd mi iɛedda lweqt, wamek i d-yenna zwareɣ. Zwareɣ-d, ruḥ. Iṣar-as, mbeɛd i t-nedda iɛeddi. Yeɛni, amek lefhama i sɛan lqum-akini. Iḍelli diɣenni, leḥḥuɣ deg uṭruṭwar. Aṭruṭwar, aṭruṭwar, c'est pour les piétons. Dagi tlemmast. Yeffeɣ-d yiwen s la moto-ines deg uṭruṭwar. Yettuɣal marche arrière. Nekk lliɣ deffir-s, wwḍeɣ-d ar dinna, deffir-s, ulac anda ara rreɣ. Abrid iḍyeq. Mbeɛd, yettuɣal ar deffir. Qqleɣ ciṭuḥ ar deffir akkagi. Ad ɛeddiɣ, ur zmireɣ ara. Mbeɛd qrib iyi-d-yerr. Sṭuṭuɣ-as akka f la moto-nni-ines. Iwa, ḥader, ḥader a winna. Mbeɛd, netta i d-yečča. Twalaḍ-iyi-d nekkini, aql-i amek i ttezziyaṛ, inna akk dagi. Amek i ttezziyaṛ? D acu ad tessaliḍ la moto-inek ar uṭruṭwar? D la faute-iw nekkini? Yeɛni, ur sɛan ara deg winat, i lmux-nsen, deg wallaɣ-nsen, ur sɛan ara akk ttefkir. Ixdem-itt d netta. Yuli s la moto f trottoir. Ayen ad yeccetkay d netta. Netta ad d-yini, "Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, suliɣ-d la moto akini, wama ttgariɣ, ad s-id-afeɣ amkan anda ara igari, mačči ur tettgariḍ ara deg winat n trottoir." Igari-tt deg trottoir, yernu yeccetkay. Amer d lebɣi, nekk wi t-yettgarin, yessalayen tikeryas ɣef les trottoirs, yessalayen les motos ɣef les trottoirs, ur ten-tṛeḥḥem ara la police, ncallah. Ttmenniɣ, ttmenniɣ win d-ufa, aɛṭih, akken qqaren-ak. Efk-as tiyita. Wwet-it ar lǧib, ar lǧib ad d-kecmen yidrimen i ddewla, ddewla tuḥwaǧ, tuḥwaǧ ad tɛiwen imeɣban, ad texdem iberdan, aṭas n leḥwayeǧ. Ilaq ad d-kecmen les procès d lɛali, les procès bac ad qeɛden, wala ɛla kulli ḥal, dagi tamdint n Tizi Uzzu, bdan ttqeɛɛiden aṭas n tlufa, aṭas imekwan i d-ufiɣ, yecba-d Rebbi discrètement i sen-qqaren kra n les commerçants, kkes sselɛa, kkes ayen, kkes akka, bdan ttuɣalen leḥḥun deg ubrid. Mi mazal, mazal, llan kra wellah ar ḥellan les trottoirs, ḥellan. Parce que les quartiers, llan kra les quartiers dagi, yufa kan ulac wi d-yesɛeddayen syenna, txuṣṣ la surveillance dinna. Dɣa ssuqamen, ssufuɣen-d dduzan-nsen, mačči xeddmen-d, bennun, ula d-bennun, bennun-d les trottoirs. Bennun-ten, ur ten-id-bennun ara s les piliers, mi bennun-ten s dduzanat. D-awin dduzanat, ad ten-sersen ɣef trottoir, ad t-iḥelli, ad t-yerna le commerce-ines, yerna le commerce-ines, ur d-yessufuɣ ayen rrbeḥ. Leɛǧayeb. S leḥwayeǧ vraiment ilaqen ad ttwaqeɛdent. U d acu ara sent-id-yerren? Tiyita ar lǧib. Ar lǧib. Efk-as tiyita ar lǧib ad yefhem iman-is. Hada ma kan. Efk-as tiyita ar lǧib ad yefhem iman-is. Voilà.